Agua más. Ese, ¿no? Bien, cuando haces el lip roll normal, el aire pasa por encima de la lengua. Hay que hacer que pase por abajo. Esto lo logramos poniendo la punta de la lengua contra esta parte del labio, acá. Y aspirando con el aire que tenemos en la boca, no con los pulmones. No, es con el aire que tenemos en la boca. Y después vas intercalando, que pase el aire por arriba y por abajo. Moviendo la lengua para adelante y para atrás. Y ahí ya tenés el lip roll de Catfish.